Lo sorelh qu'estó inventat pendent l'Antiquitat peu monde deu sud tà har cagar lo monde deu nòrd. E òc, uei que parlam de la meteo. Sabetz, en occitan, qu'i a mei d'un torn de frasa entà parlar de la meteo, deu cèu, deu sorelh, de la ploja. Ah ah, que va plàver! Non, que vòu plàver! E òc, per noste, la ploja qui cad qu'ei ua volontat divina. Que cau donc díser que vòu plàver, il veut pleuvoir. Au nom deus crums, de las nublas e de la santa ploja. Ne trufes pas tròp de jo, totun. Ua volontat de Diu, quiò, mès après ua pregària. Aute exemple, la calor. Bah non, il fait chaud, hein. E non, calor n'ei pas un adjectiu, qu'ei un concèpte. N'ei pas il fait chaud, mès il fait chaleur, çò qui ei mei logic en fèit, que cau donc díser que hè calor. Oh, per tu, la calorassa. Enfin, lo vocabulari, qu'ei d'un riquèr de non pas créder. Per la ploja, per exemple, que i a un mot diferent segon l'intensitat de la ploja. La plogeta, la plojassa, la trempanha, lo vent-ploi, la plueja, la raissa, la borrada. La borrada, ah. D'aulhors que n'i a tant que lo francés que se n'a empruntats quauques uns. Un chagat, non? Oui! E cola! Je parle occitan! Atau, los inuits qu'an benlèu mei d'un mot per designar la nèu, nosauts que n'avem un sarròt per la ploja. Ah.